Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah matuhita saluhutna. Selamat datang dan selamat bersekutu tu paduan suara kasih anugerah narosian HKBP Menteng Jalan Jambu. Amang inang ruasina holongan, ada orang sota puka kebaktiata, taparade madirita, martanggiang mahita di bagasan rohatabe. Amen. Marende mahita. Hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah, ninna ibanado, haholongon saleleng-lelengna hubain maka holongi ho. Di baheni, hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa. Haleluya.
Pelangi Yang Mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso haturosan, naso marmula, naso marujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehononmu hasesani dosa, hati goran dohot hanguluan saleleng ni lelengna dihami. Asi maroham lehon mai dihami. Saya sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim. Asa hulului hami pangurupion siako moloro pangujunan tuhami. Saya pahot marohanami asa tung persea hami dihatam dohot di bagabagam. Asa jupang hami hasonangan saleleng ni lelengna marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hok kamu ma patik ni debata imanan yenet sian sada Korintus 15 ayat 50 walu. Ope hamu akadongaku na hinaholongan. Marsi hohot jala somu bauba mahamu jala lam sumurung matok tong di bagasan ulaun di Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halo jaon muna di bagasan di Tuhani. Ima sahatna atong raping gidogogo mahita mangulahon na hombar tu patike. Ale Tuhan debata saya pardugoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Amen.
tatopoti madosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata, amanami pargogo na sohatu dosan, para sirohami dahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahatan do hami tubu, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manipil sian akka dalanmu, macai godang do pangalecion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalecion nami. Sai ingot mahami hopar tu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, ti dosa nami nagodangi. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Songonot do hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalau sim songon obbun, jala songon obbun manorop akka dosam. Sai mulak mahotu au, ai au do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digicang. Amen.
natar surat di Jesaya ono pulonom ayat 10 sahat rodi ayat 14. Tajahama marsikat soring. Maras ni roha mahamu rap tohot Jerusalem. Jalamarolo polop mida ibana. Sude hamu ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana. Sude hamu ale akana marsak roha mida ibana nasai laon. Asa manusu hamu, jala mahapan sian bagot ni akka apula pulnai. Asa marso berhamu, jala marsabang ni roha sian hinagodang ni hamuliaon nai. Ai songonot do hatani Jehovah. Idama au patongot ton tu ibana hadameon. Songon batang aik godangna jala songon sunge na sirnip hamuliaon ni akka bangso parbegu. Asa manusu hamu, ikon abing-abingonna hamu, jala dideng-didengonna hamu diapuanna. Songon bawan na niapul ni inana, songon ni doau mangapuli hamu. Tongon tahe di bagasan Jerusalem dohamu tarapul sogot. Jala ia dung di ida hamu songoni gabelas marohamuna. Jala martubur holi-holi muna songon ikau rata. Gabe patar tartanda tangan ni Jehovah tu akan aposona. Jala rimasna tu aka musuna. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala naum piopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tai songo nahi na tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok partibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na satu dosan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nangabe-gabean siatot di perbadia adorang sohabubuan ido tu hatta na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surko lau hudul tu syamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu dosogot dagini halak no mate dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabegema kur pujian sian inahana diuduti kur punguan hosana.
Shalom. Urian itu hatta nah hinaulongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Tabigi majolo titing na masa dohot aneng masa di huriata. Na parjulu goar ni minggutta. Minggutta sadarion margoar do minggu patuluhon dung Trinitatis. Jala topik ni minggutta ima gabe tinopa nai baru. Di bagasan bahasa Indonesia di dok menjadi ciptaan baru. Napaduahon ruas namoding. Nah di hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 nunga jumolo marujungolu ruas nihuriata ima mas tuntun rohani tiur boru simbolon. Boru niamata ka simbolon inang situa boru napitupulu nahinan. Marumur nasida 56 tahun 2 bulan, maringanan di Jalan Setiabudi Tolu nomor 4 Setiabudi Jakarta Selatan, Sianwik Setiabudi. Jalanunga tuudean na di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025 di TPU Menteng Pulo. Tuhatama na mga puli jala na marguguihon sudi keluarga na ditinggalhon. Napatuluhon pendaftaran parguru malua. Domu tu penyesuaian partikian marguru malua dohot partikian tahun ajaran persikolan dibuka dope pendaftaran parguru malua sahatu minggu paduahon bulan Juli 2025. Aka yanakot nihuriata nanaing madohoti parguru maluoni boy mendaftar tu sekretariat nihuriata huhut mabuan surat pengantar badia dohot kartu keluar. Napaupaton partangyangan wik. Di bagasan mingguon patupaon nihuriata do partangyangan wik ima di wik Jakarta Pusat hari Jumat tanggal 11 Juli 2025 pukul 7 borngin. Maringanan di ruang Salomo nama jabui ima keluarga nyonya ka sagala borisi haloho Oppu Stefani. Titingon ma songon undangan resmi itu partangnyani jala dohoton ni sosoan maruas na adong di wiki asa suderia madohoti partangyangani. Na palimahon rapot evaluasi program dohot anggaran HKBP Sudirman tahun 2025. Di hari Sabtu 26 Juli 2025 naing patupaun ni huruyata do rapot evaluasi kerja dohot program HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025. Do mutusi pinangidoma tu sude dewan seksi dohot panitia pembangunan pasahaton laporan songono diputuskan di rapot huria paling lambat tanggal 5 Juli 2025 natuari. Na paonopon tamue na mangebati huriata. Di minggu sadarion tanggal 6 Juli 2025 di permingguan manogot pukul 8.30 rodo mangebati huriata ima paduan kasih anugerah HKBP Menteng. Nasida patubegihon ede puji-pujian manangkor. Muliate ma di haroro nasida. Na mangihut titing sian dewan koinonia. Seksi sekolah minggu. Di minggu sadarion tanggal 6 Juli 2025 borhat do seksi sekolah minggu mengebati huria HKBP Tebet jala patubegihon permainan instrumen alat musik marhite tim ensemble di ibadah umum pukul sia manugut huhut mengiringi prosesi. Dewan koinanio na mendampingi ima amang situa Rukman Simajuntak. Na mangihut sian seksi parupuan na parjolo kebaktian Padang Inahanna. Punguan Inahanna HKBP Sudirman Jakarta naing patupahon kebaktian Padang ima diari Selasa 8 Juli 2025 inganan di rumah perubahan Escape Bekasi. Borhat sian gereja pukul 7.30 manogot.
Dohoto ni sosoan ma tusudi inahan na ni huriata asa sudi madohoti acarai. Pendaftaran Buima Marhite inang Nyonya Simarmata Boru Purba. Napaduahon retret seksi parupuan. Seksi parupuan nang patupahon retret ima di hari Jumat tanggal 22 Agustus satu hari Minggu 24 Agustus 2025. Inganan di Kinasi Resort and Conference Bogor. Tema berakar dalam firman, bertumbuh dalam iman, Kolose 2 ayat 1 ayat 7. Biaya peserta 500.000 per orang, wajib dohot molo adong naradi sumbangan sukarela. Batas pendaftaran tanggal 4 Agustus 2025, manang molodung memenuhi kuota 85 halak. Pendaftaran Buima Marhite inang Nyonya Glorika Sidabutar, dohot inang Nyonya Yohana Sitorus. Dohotoni sosuan ma sudi parupuan ni huriata madohoti acara retretin. Titing asing sian Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, dohot Dewan Marturia, Bui Mata Jaha songonan tersurat di buku titik tabi. Namangihut na paradehon senek. Parhalado dohot ruas ni huriah KBP Sudirman Jakarta, pasahaton hata mauliate tu inang Nyonya Situa TM Marpaung Boru Silalahi, Opu Isak Boru. Na paradehon senek di minggu sadarion tanggal 6 Juli 2025 sialah hamuliateon ni rohana sida di nama rulang tahun. Tuhat tama nama masu-masu. Nama ngihut na patupahon bunga altar. Parhalado dohot ruas ni huriah KBP Sudirman Jakarta, pasahaton hata moliate tupaduan suara El Sadai, naung patupahon bunga altar di minggu sadarion 6 Juli 2025, tuhat tama na mamasu-masu. Namangihut ruas namar sahit. Akka ruas ni huriata na di bagasan parsahiton, nadong di rumah sakit, suang soni nang nadong di bagas nabi, tajahama di buku titabi, jala tatangyakon ma nasida, asa tumibu marhahi pason. Titing tambahan, titing parbogason, titing parjolo, di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025, maringanan di gereja HKBP Resort Kebayoran Baru, naing majalo pasu-pasu parbogasod do, Ima Christopher Bonauli Hutagalung, ruas ni huriah HKBP Resort Kebayoran Baru, Jakarta, anak nyamata Dr. Insinyur Leo AM Hutagalung MSCE, tubuh ni inanta Insinyur Hernita SP Simurangkir, nasida maringanan di Jalan Taman Marga Satwa nomor 40 Sia, Komplek PWR Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Dohot Oroana, Nabilah Utami, ruas ni huriah KBP Resort Sudirman Jakarta, Boru Nyamata Yahya Sunaria, tubuh ni inata Asri Larasati, nasida maringanan di Jalan Benda Timur AE 9 nomor 6, Kelurahan Benda Baru, Pamulang. Saya di pasu-pasu tuhat tama nasida nanaing mamuka para sari peoni. Songonima titing na masa, dohot naneng masa di huriata, aka titing na asing na sopola ni jahahon, Bui Mata Jaha, songona tersurat di buku titik tabi. Moliate ma tuhat tama nama masu-masu. Sosialisasi dari Panitia Gotilon 2025. Horas Madihita, Napinar Sangapan Amang Padita Sobok Simanjuntak, Napinar Samapan Amang Padita Hercules Panjaitan Suang Songoni Amang Inang Parhalado HKBP Sudirman Jakarta, nang tuhamu sude amanami inanami naposo bulung ni ruas HKBP Sudirman Jakarta.
Dison jongjong doa wamang mewakili panitia Pesta Gotilon imah naneng tapatupa di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025. Songon informasi tuhamu sudi amanami inanami, pemilihan waktu ini tidak berhubungan dengan tanggal atau sesudah semua pekerja menerima gaji. Walaupun kami bersyukur untuk hal itu, pemilihan waktu semata-mata karena kami panitia membutuhkan waktu persiapan yang agak sedikit panjang, maka kami pikirkan bahwa tanggal 3 Agustus adalah waktu yang tepat untuk kita mengadakan Pesta Gotilon. Pesta Gotilon adalah upacara panen sebagai bentuk syukuran panen di dalam masyarakat Batak Toba, di mana makna pelaksanaannya untuk menyadarkan masyarakat bahwa berbagai pemberian yang baik dan anugerah yang sempurna bersumber dari Tuhan. Persembahan atau silua yang dibawa pada umumnya adalah padi dan beras dan hasil ladang lainnya. Dan di masa kini, untuk kita yang tinggal di kota-kota besar, Pesta Gotilon dapat diartikan adalah pemberian ucapan syukur ke rumah Tuhan atas berkat yang kita terima melalui penghasilan yang kita terima dari pekerjaan kita. Sebagai informasi bahwa dana yang kita kumpulkan dari Pesta Gotilon pada gereja kita, itu 100% akan digunakan untuk biaya operasi gereja kita. Jadi memang betul-betul murni bahwa operasi gereja kita bersumber yang utama dari hasil partisipasi kita Amang Inang, Naposo Bulung pada Pesta Gotilon. Karena itu kami sangat mengharapkan marilah kita bersama-sama memberikan perhatian kita agar semua operasional gereja kita bisa berjalan dengan baik. Adapun rangkaian kegiatan Pesta Gotilon adalah sebagai berikut. Pemasangan spanduk di halaman gereja akan segera dimulai dalam waktu yang dekat ini. Dekorasi Gotilon akan dimulai dilakukan secara bertahap. Setiap minggu akan terlihat di gereja kita dekorasi yang mengingatkan kita Pesta Gotilon semakin dekat. Sosialisasi Pesta Gotilon kami akan adakan setiap minggu sampai tanggal 3, termasuk melalui Partangyangan Week, Partangyangan kategorial. Kami berharap agar semua sintua dapat mensosialisasikan di dalam week maupun kategorial. Pemberian amplop silua keluarga pribadi kepada gereja akan kita lakukan pada tanggal 27 Juli 2025 dan pada hari Pesta Gotilon tanggal 3 Agustus 2025. Pemberian amplop silua lebih awal untuk memberikan kita waktu mempersiapkan diri, mendoakan silua Gotilon yang akan kita berikan. Pada ibadah Pesta Gotilon di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 nanti, amplop silua Gotilon keluarga atau pribadi akan diberikan pada ibadah Minggu pagi ke depan dengan prosesi, di mana semua anak-anak sekolah minggu dan remaja akan ikut serta memberi silua mereka. Pada hari tersebut tanggal 3 setelah ibadah minggu kita akan mengadakan perayaan Pesta Gotilon di ruang serbaguna gereja ini, di mana akan disampaikan Silua Week. Silua Week ini akan disampaikan dalam bentuk tortor dan akan dibagi dalam 4 rombongan week. Nanti untuk keterangan rombongan akan panitia berikan berikutnya. Kami menghimbau Amang Inang, kami tahu bahwa kegiatan orang Batak di hari Minggu banyak arisan, banyak
pertemuan keluarga, banyak pertemuan. Tapi kami sangat berharap Amang supaya pada tanggal 3 Agustus ini tolonglah di skip dulu semua acara. Acara arisan, acara pertemuan keluarga, tunda dulu lah. Kita sama-sama ke acara Gotilon. Jadi harapan kami agar acara Gotilon ini bisa berjalan dengan baik, maka seluruhnya kami sangat berharap untuk acara tanggal 3 Agustus di kalender di HP Amang Inang Naposo Bulung sudah diberikan kepada gereja kita untuk mengikuti pesta Gotilon. Untuk itu kami Amang Inang juga mengingatkan agar Amang dan Inang Naposo Bulung untuk membawa ulos pada acara pesta Gotilon. Pada pesta Gotilon kali ini akan ada hiburan dari artis dan door prize yang akan disiapkan oleh panitia. Amang Inang kita menjalani hari-hari mungkin beban ataupun pekerjaan yang berat. Tetapi itu bukan menjadi penghambat untuk kita bersuka cita dan bersyukur kepada Tuhan atas berkat yang Tuhan limpahkan kepada kita. Marilah kita Amang Inang kita persiapkan hati dan pikiran kita untuk berpesta Gotilon, tetap jaga kesehatan, tetap berdoa, dan tetap bersyukur kepada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Melihat. Tabege mayende pujian, sian paduan suara kasih anugerah HKBP Menteng. Mangai
Marende mahita sian buku ende onom ratus siap puluh pitu sekaligus papungu pelehan sada A dot sada B.
Jesus napadua sa pinggalan alam lima Dami ni debatana sumurong siya sa luhut na roha. Ima na mga ramot hati-hati dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Amen. Ruas ni Huria, damang day ng hahaangin ang pinaribot na hinahulongan ni Tuhan Jesus Kristus tuhata. Horas madihamu sa luhut na. Lumubi matahe di damang day ng paduan suara kasih anugerah na Rosian HKBP Menteng. Horas madihamu amanginang. Selamat datang, selamat beribadah di HKBP Sudirman, Jakarta. Tuhan memberkati. Baik, amanginang na hinaholongan, na marsaor di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mahata di debata, o majamita di minggu na badia sadarion, tungod di minggu patuluhod dung Trinitatis, siya natarsurat di Galatia onom, ayat 10 rodi ayat 14. Hujahama pay huti-hutamu masonom ma padohana disi. Galatia bidu onom, maaf, ayat 10 sada rodi ayat 14. Sonom ma padohana. Tadamu mabal gani surat ni tangaku sude nariko roh hari hasangapun di pardagingon manosak-nosak kamu pasunaton asal unang taunon na pangalilion siala silang ni Kristus ay garina sida jahudihian dang diraduti patiki alay naeng dohamu tarsunak di rohana sida asa dipuji na sida diri na marhites siya daging muna. Alay daw masyanau nama muji diri anggo sosiala silang ni Tuhan ta Jesus Kristus. Marhite-hite mana do tarsilang portibio diau jala au pe tarsilang do maradopon portibion. Ima sahat ni turpuki menjadi ciptaan baru gabe tinopa nai baru. Ido topik ni mingguta sadarion. Hurian itu hata na hinaholongan na marsaor di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuhata aka na hinaholongan. Adong do padohan dalak batak madok nunga mupa talutuk sega gadu-gadu nunga salpuhum naruburuk Roma na naibaru. Hurang dolina dia kana hurang uli molo say mulak-mulak tupudi. Alay ulima pareha tujulu dia akan naumuli hobartu na hinalomohon ni Tuhata. Baik, amangin ang nahinaholongan menjadi ciptaan baru gabe na tinopa nai baru. Songonon. Marharuruas siyan dua horong jemaat nadong di Galatia, Yahudi naung gabi Kristen, jala di luar ni halak Yahudi, alay naung gabi si huton Kristus manang Kristen. Imanang perjulo. Adong pikiran molosian orang ni Yahudi mana gabi Kristen, kemurnian, legalitas dohot, haulion, habadiaon, kesucian, lebih sempurna ma disi. Jadi molorosia duru nih halak Yahudi, gabe si huton Kristus yang seolah-olah mereka memiliki strata nomor 2, nomor 3, dohot seterusnya. Hamu manginang na hinaholongan na marsaor di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Habadiaon kesucian nadenggan baik atau tidak baik. Dang bui diidai
moloholan sian ruhut parduru. Itu benar dong kata-kata bijak madok padohan dalam Inggris alai di hata Indonesia homajo. Jangan menilai buku dari cover manang sian sampul. Unang gabe salah penilaiannya. Unang menilai sesuatu sian holan ruhut parduru sabing. Alai penilaian ini asal lebih maksimal di dok. Ikonadong betul-betul ketelitian, perhatian serius, manat asa unang salah menilai. Nah, mau menginang na hinaholongan na marsahur di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Mungkin masing-masing kita napungon hiado salah menilai. Taringok tu dongata, taringok tu rancangan perjalanan, taringok tu keputusan na kita buat, lalu kita berkata, "Aida kuripu ba angko huboto songoni, angko huboto hiya bah ina." Itu musay masulungan na, "Ay hupet tong iboto horo, so ipabuaho ina rupani kan." Ay huboto hiyan, sabutul ina rupani. Nah, hamuak kadongan na hinaholongan, jala lebih talpedo pikiran doh rohani jolma menyalahkan asasian madok itu. Jadi didok rupani tong mai anggo binoto songoni pangalahon na tong mai ko so binoto bolo binoto hian na songoni padohan na tong mai au binoto hian na songoni ay nalwa ko do hapin na musema. Coba tu halak bata idok ay nalwa ko dohin na balas mo apa berpuri-puri mago martobar petao itu tahe tarsongon na nidok na ini ainggon dak pergereja udina hal biasa di coba idok ay songe dek nyonin na coba sudah kena tutu di halak bata idok songoni sumerere donina jangan sampailah. Nah, tuhita manginang na hinaholongan na marsaur di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mula tu padohan, jangan menilai sesuatu hanya dari kulit luar, sutung salah menilai. Jalaido panatapan ni halak Yahudi naung Kristen na mengklaim dirina berbeda dengan sangat-sangat haulionna, kesucianna, habadiaonna, hak Kristenonna, sian halak di luar nih orang nasida. Nasai mangalului hasalatu dongan. Ise maison merbada dohok donganna dilului kebenaran di donganna. Jujur majuhamu. Ise maison merbada dohok donganna dilului hasalan di donganna. Au dolo mengaku, molodang mengaku hamu, pargabus hamu kecek baluang sude. Baik itu dah. Ise maison marbada dohok donganna dilului hasalan di donganna manang dihukupi hasalan di donganna adong siak kita napungon talului do hasalan di dongata manang tahukupi unang margabus kamu ihukupi hamu do manang ipabangbak kamu ipabangbang inarohaku be ipalabas kamu. Tujuan naha asa sudi ubotosa alani do amit-amit deh manat itu lahurian itu hata nah hinaholongan mencari kesalahan orang lain itu gampang jalahira jarang do talului sutung buti dua udah salah mularong nasongani mau lihat tema dan memang harus seperti itu beta tungau do nah hurang beta tungau do na lebah. Saya ini giling tu halahan HP iba do. Edo ibarat ni sada si matua na si matsalahu parumain na. HP si matua ido si pata na maburjuhu. Edo. Alai saya salama parumain nai.
Mertua makasih matua na burju itu tong. Tapi saya yakin ibu-ibu yang hadir di sini yang sudah menjadi opung semua akau opung na burju. Amin. Itu. Mulu adong dang do mutu para main na ando kalau mula sono itu berdamai dui. Itu berpelukan doan noni bercipika-cipiku kan. Nah, anggo hela tu si matua doli hera jarang do. Alena koto akada tutu nami au isok kamu akasima tua na sudumu tu helana adong mulu adong mula ano senon pulanglah berdamai cipiki manon horas mahela tolema merdumu mahita indama. Nah amang do tamuinang na hinahulongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus Tuhata mga luluy hasalan di dongan siya sudut dia pe diusahahon apalagi mulununga adong suguni roha benar mulo didok daong baang guau huku pido hasalan di dongaku gabus edo tudus duit tersongon ama tiki mengaririt tuinatai jangan coba-coba siapapun sebelum dia melangkahi mayatku. Hidup tong. HP pola roba biak panoro merikati matai na burjudu babiati alai husip pematu natai kecek baluang gua matami dang tohoi bereng ma pola roau merikati do matami na tuani do para rekamiso hidup benar selamat inna muse. Nah hurian itu hata manginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Mulak mahitamu situ jami tawon. Sarupa doa-doa tamu. Sarupa doamu doa tahu walaupun kita berbeda. Itu sudah pastilah. Kita sama tetapi kita berbeda. Itu. Sarupa dohita sarupa. Parjulo harus kita akui bahwa kita adalah sama-sama Tuhan ciptakan. Laki-laki dan perempuan. Nggak pasti berbeda. Berbeda do bawa do beruak kainang. Narohaku pe. Buah kamata. Berbeda do kama do inata. Nggak jelas. Itu. Nah jadi kita sama tetapi berbeda. Itu tong. Nah belajar sian jami tahun. Hadosan naik disoroti. Bahwa kita sama. Tidak ada berbeda. Adalah sama-sama Tuhan ciptakan orang berdosa danga dong nabadia alani unang adong napabadia badiahon gitu tong danga dong nasuci unang adong napasuci-sucihon itu munafik namanya. Biarlah hidup apa adanya molo halak bata di dok taresong onidahan di balanga holanon bulu gudang lalak tutup pamu. Sotung ro. Dua tong. Nah, tuhita saluhut na pungudi son itulah bahwa kita sama-sama Tuhan ciptakan. Ya, madabu tu bagasat dosa, rapar dosa dohita. Danga dong na sempurna tungisebe siak kita. Jaladanga dong na lebih unggul. Marang dohonom muna ma daong. Lebih unggul do. Parhaladun waing sa parhaladun na julo isamadok. Pitu butir di tohonan na julo di jalo partohonan na parjulo ido tong na parpudi. Daw lebih unggul do padita na julo tu padita waingin na saru pa do butir ni tohonan ni pangulaw ni do patuduhon ni. Namang do tamuinang na hinaholongan na marsaor di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Dang bui ruhut parduru gabe putusan menyatakan bahwa dia adalah orang benar, dia adalah orang kudus suci, dia adalah orang berdosa dan sebagainya dan menjadikan dia tidak orang benar. Odo nasai ni hagijakon ni aka parisi. Jala terbuah-buah nang penaung di jakon Kristus marhadumua may tupar sunaton. Tutuhu di padan narubi songot tadda duit tadda ni parbangson
Nah, kita pahami bahwa umat Allah adalah Israel sendiri sebagai tanda keabsahan dari umat Israel di zaman ini ikon di pamasa parsunaton alai dingolu nai baru dong Kristus dan apalah di sibe pendekanan taringo tu tanda sebagai warga kerajaan Allah untuk menjadi pewaris, tetapi kita sudah dimeteraikan di dalam kematian dan kebangkitan Kristus. Alani unok ni hapur seltai silang mi tuhaki ima pujioku. Asa sugo sahatau i edehonoku. Beidudah. Jadi dak parsunato ni didok tutu patiki rikot doi rikot. Isa madok nang rikot aturan di dalanan. Ay molo dang adong aturan di dalanan baulu masih toboman. Setiap saat ulama terjadi kecelakaan dohot na asing. Dangi. Tetapi kita harus pahami juga bahwa hukum Tuhan itu patik rikot doi rikot untuk menata kehidupan supaya hidup ini lebih baik. Baik dotong. Jadi dang adong lebih bas aturan. Rikot do aturan rikot alai dohonot tama. Aturan ni laho. Paingotok kita mai manugihok kita. Lau manada bagas silang ni Kristus si pakokopon nai. Asa pusat ni hapor seota di bagasan silang ni Kristus ido. Dang di parsunato nibe. Alai di bagasan Kristus na tarsilangi. Na namangihut mo siya mang do tamuinang nahinaholongan na marsaor di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dung tadok nakin sa dapat Tuhan. Jangan menilai sesuatu atau seseorang hanya dari penampilan. Dangi, bedi zaman non. Dangi, segala sesuatu bisa di make up. Ngedo, mabain bagak, mabain uli. Sedangkan boneka buui persis dimain. Saya songon wajah ni tadok majo. Isi do artis terkenal nuaing. Akay nang Luna Maya. Iya. Jadi semua bisa dimodif, bisa di make up kan. Hai do nuaing. Babakan hita bingung. Baharu bawa nuaing bui di make up. Lobi-lobi siya nubaga siya borua. Adong. Bawa pe borua pe songoni. Nah. Menilai. Sotong penilaian ni mabuan tu hasesega. Bagian na padua honahan na nihirim ni damai sejahtera Kristus. Ido. Jala ido na niigil na jala damai na siyan dot asin ni roha. Asa ido si parang ehonoton nang tusaluhu Israel di debatanin na. Jadi mulo dipakai pehata Israel di debata masa kini. Hamu doho tahu do ya kainang. Jadi mulai dok petu hamu buru Jerusalem bu hamu mulai na aminin na hamu. Nanti unak pola mabir hamu mulai dok aka buru Jerusalem bu na taunin na rupani. Muru buru Jerusalem mau buru manurung kau itu rinda na tau misalna. Nang buru Jerusalem ba? Au buru hotang kau inna na takondak am misalna. Benar. Ate. Alai ikon ametonot tadui. Jadi dok naik papataron di debata dame na sumurungi. Dihamu do dia olo do hamu. Beta tung marsala au paingot tamu au. Beta tung marsala au lupa ho kamu hahurangaki. Songoni manangau ino na yang doron na kita. Jadi damena sumurungi ma mengikat para saurata. Hiado hudok di jamitaku kita bangun persekutuan itu harus semakin kokoh. Sekutu dibuang gatal bainon ni. Lubi-lubi sesima ade. Adong kepehamu parmentengi dah hutu anak kainang. Dan adong berakan. Edo. Persekutuan datang dari kata sekutu. Sekutu datang dari kata kutu. Dihitakan anak kaina masih hutu-hutuan do. Ita dahamu do hutu inahanay. Adong do parneng otamu do pepengalamamu amat tanahinan hutuon. Molo amat tanah itu kutuon hamu do nasala. Dan iluluh hamu hutuna.
Beda tu ro inat tani halak mengalului hutunia mata. Dak tohoi, kok kaburu mengalului. Nah, apa yang mau dikatakan? Persekutuan. Sekutu kuat. Kutu gatal buang. Kadina lah. Asa indah persekutuan tai. Di dalamnya adong ama, adong ina, adong naposo, adong nama balu, dangi adong danak, adong parhalado, adong seksi, adong panitia pembangunan, adong panitia kotilon nakin. Mari. Masih haulam mahita di persekutuan tay. Ido nakin harapan ni amata sian panitia pesta kotilon na tapi sedikit agak gajang ate. Harapan nai buhama hita asa di pesta kotilon tahaduan. Ya, masih tiup tangan bergandengan, rakmar lasni roha itu tidak perjodoh. Akhirnya kaya halak mga leon, molo sosial lasni rohana, molo solas rohana, unang leon. Begitu dah. Jadi nalas rohana asa, molo di leon do, alemar dunga-dungutungut, hamuna. Lak buah petabu na si panganod di para di hamu kainang. Alay lau mga leak kami namo. Alang mo do manang dang. Alang mo do manang dang indahamu. Beisi mga langi. Nanti. Alay mo lo dilihat kamu siya lasni roha. Dangi. Pardi surgui pe martopak-topak ma. Baido. Alay mo lo manaki dilo kamu. Alang mo do dangin na. Setabi. Aduk ya ni si huting. Conok. Itu mangirpu di. Dan dia ubi. Nah, maka dari itu Mang dan Inang kita bangun persekutuan yang indah, yang intim. Sebab kita adalah sama yang Tuhan, orang-orang tebusan. Nangi nahinokom ni Tuhan ta bangun persekutuan tay marhite nanaing patupota pesta kotilon. Gabi hui ngok tokin ngabui ramangda ibuan sian jamita nanaing marpesta hita inna panitia. Jeba borodaku buat daba marutang au. Jalame mangidu atau ngate. Kalau bukan kita memberi dengan sukacita, siapa lagi kan begitu? Tanggal 3 nakidak kainang. Nah, akayana kota poparatai naso di sope tinggal tanggal 3 Agustus berjemaah di dia peibana sadok tanggal 3 buan hadir tuson. Amin. Marutak kamu bulu lagi buka buda, ngaya metok kamu. Baik dah. Tanggal 3 berekamu yang noni amang perhalado nami. Tanggal 3 molodak kesehatan odang binoto be sude jemaata nadong akapo partai di luar HKBP Sudirman dihadirkanlah dulu untuk tanggal 3 Agustus. Jala moloboi sahudula kabudok kapidok partai natabuan ni puang molo dihita didok aparna sudah pebaina itu roman no kalahima dok mulak mahita batu Sudirman muse na sudah pebaina beido. Nah jadi tanggal 3 Agustus sudah lupa disihita merpesta kotilon persekutuan non dimodifikasi mai bohama non ya sauli ulina sa denggan-denggana sa tabo-tabona sudeman ruas mandok manis. Amin. Baik itu dah. Baik, tuhita saluhut na pungudison aka na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan tanah parpudi mak dak pula gajang jami tahun ala murado tatu si dia nanaing dohonon na persekutuan tai didok nakin hita sarupa do alai berbeda satu dengan orang lain dangi bohama hita asa boy menikmati hidup damai sejahtera di dalam Tuhan. Laus ido tangiang di si Paulus madok. Di dongannya sini rohani Tuhan ta Yesus Kristus ma. Todimuna ali akadongan. Lalu kita meresponi dengan kata amin. Baik dah. Mulai dok dongat tu iba. Amak puang. Tuanai ho puangin na. Upui sedoi nang situa si hotang. Sinagaburu si hotangon. Gugu ba nang milaho. Opu isetahe? Opu? Mirakel. Iya. Tuan ay opuhang opu mirakel din darupanikan. Tulu dak dana tahe? Opat. Nakpe sahala mu tinggal di son alai
adong di Amerika, adong do di songonon, nin narupanikan, tuanay ho puang, ganupari, nakpasopasupang, nga buhay ho masipaidan nin na rupani. Ahamadus mo di sinong. Matutu mauliate maba, amen ba? Ido do honong mukan. Datuk pola do honong mo, anang ba? Ay hula pagudak-gudak ko daw, dung magudak ka lagi, itinggal ho daw. Datuk pola do honong mo sungoni. Hati. Nah, jadi berbahagialah ya akan natua-tua nami di son, akan naung gudang di desa Nawalu ni Portibion, akan pinok partai. Jadi jemaat ni Sudirmano gudang do akan danahi na pendidikan di luar, bahkan dung menikah di luar. Tetapi sesekali paling tidak 1 tahun moloro, buat kamu mulak tuh HKBP Sudirmano ni dua tong daba. Ate. Baiklah, amang dohot tamu inang akan nahina holongan dalam perjalanan kehidupan bergereja. Pasti ada nahurang dohot nalubi. Adong doi, adong? Adong. Namulak matupad doha, kamu pak beta lutuki nga. Sehingga gaduh-gaduh ngasal pubeyak kana naburuknya teh Roma nai baru ima tapareak amin baido ikon akanai baru ima si pareahata. Nah Indonesia do nakin tapagalak palitota macita bu herana naing salak kanai hulala. Lagu siapa itu tadi? Hosanna ate. Tepuk tangan maju tu par Hosanna. Luar biasa inak itu ate. Asing nataba malo do hamu marede, heradang songon dihed do hamu malo na marede. Ate. Jadi ba mau lihat baba ate. Saya hupa eleng pinggol ho nakibuti ate. Saya hupa eleng. Edo semakin luar biasa, termasuk nakin nang sian menteng juga sangat luar biasa. Nah, jadi amang dohot tamu inang nahina holongan namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus tapagalak palitota tapatiur dalani. Ay torop do penalilu, saya hatok ma, ido parpudi siya jami taon. Ate, adong do behalak Jahudi di lingkungan ni naso mangihuton Kristus. Alani ido bain na Jahudi Kristen do non Yahudi berdamailah supaya yang belum percaya menjadi percaya dalam satu persekutuan di dalam Tuhan Yesus Kristus. Alani hamu manginang tarida do hausia parbuena, benar? Itu tahe tadau do ibu sia suarana tarida do bla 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 siap bogasna kita siapa kita di tonga-tonga di dongata nang diadupan ni debata ingok ma natinopan ay baru do hita dung tardidi hita tu bagasan Kristusi natinopan ay baru do hita ala pakokopon ni Kristusi ala ni ita pay baru masudi ate. Nah hurang lobita padinggan mai sudi mahita semakin memperbaharui untuk lebih baik sebab kesanalah Tuhan memanggil kita hari ini supaya damai sejahtera Kristus selalu ada di hatiku, di hatimu, di hati kita semua. Tuhan memberkati. Amin martangnya kita. Pinuji huale Jehovah di bata nama ngalu asami. Marsaur marhiti ibadah minggu sadarion uli dinggan di patupaho parsauran naulio sadarion torop senakarwasmu na madohoti parmingguan di pukul 8:30 laus topetmu se Tuhan ro akadamang dainang ruas ni huriam sian hagabi pimenteng patubigihon edde pujian jalahu hamaletoho kami doi Tuhan tung digohi harorona sidado las huriaon agiat male Tuhan akadamang dainang ruas ni huriam naro mangibati huriamon sadarion boy toktong nasida gabi sitidangi di guarmu marhite akaede puji-pujian mula mulak penasidan non Tuhan ramo timasonang soharibu-ribuan pasu-pasu huriam Tuhan sadarion doho takapakobasion asabuy mardalam marture doho denggan betak tunga kana lobi hurang adong Tuhan disi hatampay ngotok kami buy hami masih pauli-ulian
masih pature-turean asa tung uli denggan parsauran nami digohi dame nasumurung. Ale Tuhan debata huboto hami pardosa dohami sesa dosa nami holam mangasaho Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho ale debata. Amin. Baik tahu duti acara ta manginang marita na marede hita siap buku ede 450 alu laus disom mahita pasahato peliata edeta barita naumuli.
Patangia koma piliata. Ali di batama nami na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhu silehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na niliumi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati buluhan harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalamu tanda hami gudang ni silolemi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaw mo, say Saut malomo ni Roham, di Banua to nga osongon na di Banua Gijang, leo matuhami sa dari kang oluas siya pari, sesa madu sa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami, una kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur madamena tutodim.